أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني، wahai anakku, إياك والبخل وإياك والشره. إياك والبخل، jauhilah, takutilah, hindarilah sifat bakhil, pamalar. وإياك والشره، dan hindarilah sifat rakus. Ini badua ni bakaitan. Antara pamalar lawan rakus. Ini kuat kaitannya. Biasanya orang-orang nang rakus rata-rata pamalar. Dan biasanya nang pamalar itu rata-rata rakus. Pokoknya badua ni bakakaitan kaytu nah. Antara nang pamalar lawan rakus tu bakakaitan banar tuh. Kuat kaitannya pian, kuat banar. Saking rakusnya inya ni lawan dunia, itu kena dikumpulakannya dunia tu behimat. Behimat inya ngumpulakan dunia, ujung-ujungnya dipalarakannya tuh. Pamalar banget lawan dunia. Seakan-akan dunia ni ampun inya. Padahal inya wajib sadar bahwa dunia ni adalah titipan Allah, injaman Allah. Jangan dipalarakan. Sampai jatahnya nisab, keluarkan zakatnya, haulnya keluarkan zakatnya. Sampai waktunya sedekah, sedekah. Ada waktunya bahadiah, bahadiah. Ada kesempatan bawakop, keluarkan wakop. Kaya itu, jangan dipalar. Harta nang manfaat kelihatan setelah kita gunakan untuk kebaikan. Dunianya manfaat, akhiratnya manfaat. Duit nang dalam kantong belum tahu gunanya untuk apa. Itu duit dalam kantong pian, tahulah pian gunanya gasan apa? Kada nang tahunya. Tapi bila sudah duit tu tabilanjakan, hanyar tahu. Bila duit ni tatukarakan ka karupuk, nah ini manfaat duit, jadi karupuk. Duit dijujurakan gasan manjujur bini, nah ini manfaatnya, dapat bini. Duit disedekahkan, nah ini manfaatnya, jadi sedekah. Selama masih dalam kantong, masih rahasia ilahi. Belum tahu kita nih duit nih ampun siapa, bisa jadi rajaki maling, bisa jadi rajaki parampok, bisa jadi rajaki api, bisa jadi rajaki tanah. Tacecer di tanah, tabarubui, tabulirit. Han. التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، حبيب رب العالمين، وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Halaman 29. Paragraf yang pertama. يا بني, wahai anakku, إياك أن تفعل كما يفعل السفلة ورعاع الناس. إياك, takuti olehmu, hindari olehmu. أن تفعل, bahwa engkau memperbuat, كما يفعل السفلة, sebagaimana يفعل, memperbuat, السفلة, oleh orang bodoh. Wa ra'a'un nas, dan orang-orang rendahan. Apa nang digawi oleh orang bodoh lawan orang randahan, hindari, jar sidin. Jauhi, jangan manggawi kalakuan orang-orang bungul tu, jangan dituruti. Orang-orang randahan jangan dituruti. Kelakuan-kelakuannya hendaklah kita jauhi. Fala ta'kul fil aswaq. Nah, di antaranya nih. Ini karena dahi berataan nih. Fala ta'kul fil aswaq. Fala, maka janganlah, ta'kul, engkau makan, fil aswaq, di pasar. Jangan makan di pasar. Mun makan ke pasar udah boleh, Bang. Jangan, jar sidin, makan di pasar. Tapi ada penjelasan dari guru, tanpa darurat. Oh, berarti kalau darurat, boleh ai makan di pasar. Mau parut lapar, mapa, behihimat barit liur. Baik singgah di pasar, makan ranai. Itu kan kisah darurat. Tapi mun kada darurat, jangan dibiasakan makan-makan di pasar. Sedikit-sedikit tulakan kita ke pasaran, yuk, mapa makanan. Jangan dibiasakan kaya itu. Mahir, nya bila mahir bejalan tuh handak bejalan tarus. Jadi makanan tuh bila kada di pasar, kada rame, kada di kafe, kada rame, kada di warung, mawarung, kada rame, kan kaya itu. Tapi kalau darurat kan kada apa-apa. Darurat, kita semalam darurat. Mau lah kada singgah, parut lapar ya, Pak. Nah, itu darurat ngarannya. Mun sudah darurat tuh biar taka warung jablay gin paribasa kan. Darurat kaya apa? Cari-cari warung udah ada lagi. Nah, parut ni liwar ada padihnya nah. Gruk, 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 bebunyi tarus. Ada warung jablay, ada warung jablay, ada warung jablay. Kaya apa lagi menjablay berataan? Sapanjangan warung tuh ya jablay aja. Ya. Tapi kada lah, kada mungkin lah nang kaya itu. Kada jua sapanjangan warung jablay itu mulai Kalua sampai ka tujuan jablay aja semuanya, kada mungkin. Kada mungkin, paling beberapa kampung aja nah ada ngintu. Warung rembeng-rembeng. Tangah malam rami banar tuh, lampunya kadep banget pian. Maka kadanya nang urang-urang napa-napa, nang bakupiah gin ada rajin cungkung. Kan ada paham jua. Bakupiah cungkung-cungkung mandiri jablay. Allah, mudahan salamat berataan. Jangan dibiasakan makan di pasar, jar sidin lah. Jangan dibiasakan. Jangan dibiasakan. Wala ala qari'atit tariq. Wala, dan jangan pula, ala qari'atit tariq, atas pinggir-pinggir jalan. Jangan dibiasakan jua makan di pipinggiran jalan. Walau ala sabilit tafakkuh. Sekalipun nang dimakan itu sabilit tafakkuh, bahasa kitanya makanan ringan. Sekalipun makanan ringan, jangan dibiasakan dimakan di pinggir jalan. Itu yang paling rancak pintol tuh. Ini karena pokoknya kena berataan malam ini, tahu ai gurunya gin kena. Tapi mun darurat kaya apa? Mun kawa ha, tukar pintol tuh dibungkus saja, makannya ke dalam mobil supaya orang kada melihat. Cuma mun sudah darurat jua, mana handak ngujurakan pinggang, handak istirahat, pintol ada, salalu menyalalu lagi ya. Napa lagi ya? Dasar kaya itu udah. Aja, cuma mun masih kawa kita mahindar, jangan dibiasakan makan di pinggir-pinggir jalan. Jangan dibiasakan, jar sidin. Napa alasannya nah? Pasti ada alasannya. Mun disuruh jangan tuh pasti ada alasannya. Fa inna, karena bahwasanya, dzalika, yang demikian itu, yuskitul muru'ah, manggugurkan muru'ah. Muru'ah itu bahasa kita harga diri. Harga diri kita jatuh. Jadi waktu kita duduk makan di pasar, duduk di pinggir-pinggir jalan kita makan tuh harga diri kita rendahan di mata orang lain. Nah, apalagi orang yang jadi tokoh, jadi ulama, bisa mahotbah, bisa dituhaakan orang di banua, kita makan di pinggir-pinggir jalan, nah ini aib banar bagi kita. Bahkan orang-orang nang jadi ikutan orang banyak itu kada bakupiah turun rumah, ini sudah merupakan yusqitul muru'ah, menggugurkan harga diri. Kita pernah mendengar bahari di daerah-daerah tertentu, bilanya kaum turun pada rumah kada bakupiah, ampihi urang jadi kaum. Ada banuanya nang kaya itu. Apalagi bisa mahutbah, turun kada bakupiah, ampihi urang langsung mahutbah. Bukan karena napa-napa, karena inya kada menjaga muru'ah, kada menjaga harga diri. Nah, demikian pula urang-urang nang sudah tuha, disesuaikanlah lawan keadaan pian. Awak sudah tuha banar, jangan lagi talalu balijing. Ini saruan ja balijing urang tuha. Ngalih banar niat nang tuha balijing, saruan. Salawar jeans jua nih. Nah, salawar jeans jua. Wah, tuha sudah. Nah, disasadangi ya. Jangan talalu lah kaya itu nah. Ini alasan sidin pertama, kanapa maka jangan makan di pasar kalau kada darurat, jangan makan di pinggir jalan, ini pun sama sifatnya kalau kada darurat. Kenapa alasannya? Karena ini bisa menggugurkan harga diri, menggugurkan muru'ah. Sambungannya, wa yazri bi ahlil fadl. Wa yazri, dan menghinakan, bi ahlil fadl, bi ahli, dengan orang-orang al-fadl yang memiliki kemuliaan. Orang yang sudah mulia itu bila makan di pasar baentui, anu, apa ngarannya, baentui, ngerti lah oleh baentui. Baentui di kursi, duduk mengitik kaya itu nah. Makan pentol kah, makan apa di pinggir-pinggir jalan, saurang ni mulia, itu jatuh harga diri pian. Jatuh harga diri. Jatuh banar pang. Nah, makanya kita menghindar ya nang kaya itu tuh. Ibarat kita handak jua makan di pinggir jalan, handak jua ke pasar, manyamar. Kita ini kan sudah terkenal misalnya, di mana-mana orang pinandu. Maka mau kada mau kita jangan bapakaian kaya ini. Ka pasar jangan bagamis, ka pasar jangan betapih. Puruk salawar nang gaul, baju gaul, betopi. Ya, baya makan di warung, suara ni jar mirip pang jar kaya guru si anu. Suara ni mirip pang jar. Ulun pernah kaya itu pian, lawan bini ulun bedua sepeda motor kan. Singgah di pinggir jalan, liur nih handak banget makan pintol basanga. Pas banar ada nah, bemasker, behelm. Anu kan paman lah, 10.000. Nggih, jawabannya. Pandir-pandir, mulai mana pian? Mulai di anu handak ka anu. Suara pian ni mirip Guru Yanur jar. Jadi aku ni bemasker kureheng-kureheng ai di dalam kan, orang kada melihat jua kureheng-kureheng. Asli mirip pian jar. Pian tahu ai lo jar wan Guru Yanur jar. Nang di Kalua tuh jar yang anunya. Eh, tahu ai jar. Tapi ngarannya handak makan pentol, mau kada mau masker bepacul. Nah, ini akhirnya, nan iya ai jar. Kada salah jua ai jar. Paksa ai ulun, ih, iya ai. Nah, lalu umpat ai befoto ya lah. Nah, di higa pintol basanga befoto nih. Alhamdulillah. Ya Allah. Nah, itu tuh rancak lah kaya itu tuh. Jadi handak manyamar-nyamar ja pian ke pasar kah, manyamar ke mall, handak manyamar, kan guru tuh manusia jua. Bisa handak ke Transmart misalnya kan, handak ke DM misalnya, atau handak ke KM, handak ke K-Mall misalnya. Tapi orang pinandu, supaya orang kada pinandu, manyamar. Nyamar nang kaya itu tuh. Ya kalau perlu tulak-tulak itu anak murid nang disuruh begamis lah. Anak murid disuruh bebulang, gurunya besalawar aja. Baya turun rami orang memintai banyu anak murid tuh. Tiup amplop, tiup amplop, tiup amplop, mengukuk kawan. Baya sudah ceramah pas lain orangnya nang tampil. Ngulnya aja, ngulaninya wara aja. Nyumpah orang ya. Manyamar lah. Nah, ini dua alasan kata beliau. Dua alasan kenapa dilarang makan di pasar kalau kada darurat. Dilarang makan di pinggir-pinggir jalan kalau kada darurat. Satu, menggugurkan harga diri. Yang kedua, bisa menghinakan orang yang sudah mulia. Orang ini mulia, gara-gara inya manggawi ngini jadi terhina. Zaman dulu kita pernah diceritakan oleh guru kita, ada seorang anak di pondok yang kada mau memakan makanan yang masak di pasar. Kada mau. Orang ni apik banar, wara, bejaga bujur-bujur waktu inya sekolah tu. Jadi waktu itu abahnya manjanguk inya ke asrama, singgah abahnya di pasar manukarkan gorengan, manukarakan tahu gumbili hapuk kan, manukarakan anu, napa ngarannya nih, nang sanaknya anu nih, kundur napa? Napa bah, nang sanaknya napa, nang disangar aja napa? Sukun, nah sukun, waluh mun, waluh kawa disanga, melalain ha. Waluh nya nah disanga ya pak, kisah besanga waluh. Mudil bener. Eh, payah kanak nih. Waluh dasar waluh jua. Nah, macam-macam tukarakan abahnya, bawakan abahnya ke asrama. Sampai di asrama, lalu inya manakuni, "Bah, ampun maaf ulun nah, betakon lawan pian, ni pian manukar bahannya kah di pasar lalu pian manyanga saurang, atau pian nukar di pasar karena sudah masak?" Jawabi abahnya, "Anu nak ai, abah nukar nang sudah masak di pasar. Mun mamasaki abah kadada kesempatan handak janguk ikam pang." "Inggih bah ai, ampun maaf bah lah, bukannya ulun kada menerima pemberian pian, tapi karena ulun bajaga supaya ulun dapat ilmu manfaat bah ai. Ilmu yang barokah, ulun makanan harus bajaga. Walaupun ini duit abah halal manukarnya, tapi makanan ini bah ai banyak manyakiti hati orang miskin." Bujur kada? Makanan di pasar tu banyak nyakiti hati orang miskin. Kadang-kadang dimasaki di tangah pasar itu dan ini, orang miskin mata pilit-pilit malihat. Ya Allah, jar, handaknya aku nukar ngintu, duit kadada, nasib haja pang lagi nah. Mudahan aja kena tarasai, jar. Kan maulah sakit hati orang miskin. Itu makanan nang sudah maulah sakit hati orang miskin berpengaruh ke dalam jasad kita. Apalagi orang nang manuntut ilmu, ilmunya bisa kada barokah, ilmunya bisa kada manfaat, maamalakan ilmu susah karena akibat daripada pengaruh makanan nang kada baik tadi. Han, hanya kaya itu tuh biar. Apalagi mun dasar nyata-nyata haram dibari makaniakan ke anak, jelas kada barokah. Nabi pun menyebutkan, "Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba." Siapa orang nang makanannya halal, pasti anggota badannya dipaksa untuk menggawi kebaikan. Asal makanan halal, awak kita ni dipaksanya untuk begawi taat. Sebaliknya, "Waman akalal harama asat jawarihuhu sya'a am aba." Siapa nang makanannya haram, maka awaknya, anggota badannya dipaksa untuk menggawi kemaksiatan. Paksanya biar. Kita ni tuhuk aja maarit, tetap ditariknya untuk bermaksiat. Itu pengaruh makanan haram. Kuat pengaruhnya pian. Maka dari itu ulama-ulama kita bujur-bujur menjagai, menjaga untuk dirinya, menjaga untuk anak-anaknya, supaya anak-anaknya barokah. Makanan halal ni penting pian, luar biasa. Ya Allah. Nah, tadi jadi begematan lah kita lah, mengurangi makan di pasar, mengurangi makan di pinggir jalan. Handak jua nukar dibungkus. Tuh nah, dibungkus. Jadi makannya di rumah. Ah, makan di rumah tuh nyaman pian. Ndak nang kaya apa kaputungan behuhunjur kah, sambil kaya apa kah makan, kada masalah. Tapi makan di warung kan kada kawa. Makan ka warung kada boleh. Rakai warung urang dimakan. Tarus. Ya bunayya, wahai anakku, iyyaka wal bukhla wa iyyaka wasyaraha. Iyyaka wal bukhla, jauhilah, takutilah, hindarilah sifat bakhil, pamalar. Wa iyyaka wasyarah, dan hindarilah sifat rakus. Ini badua ni bakaitan. Antara pamalar lawan rakus. Ini kuat kaitannya. Biasanya orang-orang nang rakus rata-rata pamalar. Dan biasanya nang pamalar itu rata-rata rakus. Pokoknya badua ni bakakaitan kaytu nah. Antara nang pamalar lawan rakus tuh bakakaitan banar tuh. Kuat kaitannya pian, kuat banar. Saking rakusnya inya ni lawan dunia, itu kena dikumpulakannya dunia tu behimat. Behimat inya ngumpulakan dunia, ujung-ujungnya dipalarakannya tu. Pemalar banget lawan dunia. Seakan-akan dunia ni ampun inya. Padahal inya wajib sadar bahwa dunia ni adalah titipan Allah, injaman Allah. Jangan dipalarakan. Sampai jatahnya nisab, keluarkan zakatnya. Haulnya, keluarkan zakatnya. Sampai waktunya sedekah, sedekah. Ada waktunya bahadiah, bahadiah. Ada kesempatan bawakop, keluarkan wakop. Kaya itu, jangan dipalar. Harta nang manfaat kelihatan setelah kita gunakan untuk kebaikan. Dunianya manfaat, akhiratnya manfaat. Duit nang dalam kantong belum tahu gunanya untuk apa. Itu duit dalam kantong pian, tahulah pian gunanya gasan apa? Tidak ada nang tahunya. Tapi bila sudah duit tu tabilanjakan, hanyar tahu. Bila duit ni tatukarakan ka karupuk, nah ini manfaat duit, jadi karupuk. Duit dijujurakan gasan manjujur bini, nah ini manfaatnya, dapat bini. Duit disedekahkan, nah ini manfaatnya, jadi sedekah. Selama masih dalam kantong, masih rahasia ilahi. Belum tahu kita nih duit nih ampun siapa, bisa jadi rajaki maling, bisa jadi rajaki parampuk, bisa jadi rajaki api, bisa jadi rajaki tanah. Tacecer di tanah, tabarubui, tabulirit. Han, ya Pak. Jangan sampai kita jadi orang pamalar, jangan sampai kita jadi orang rakus hidup nih. Naudzubillah lah. Apalagi nah alahan pada pamalar, rancak dah ulun ngisahkan. Syuh. Syuh itu alahan pada pamalar. Tinggi lagi derajatnya pada pamalar. Pamalar, bakhil tu pamalarnya lawan urang. Bila ada orang minta-minta inya dah hakun barii. Tapi kalau syuh, jangankan lawan orang, lawan bini dipalarakannya, lawan anak dipalarakannya, diri sendiri pun dipalarakannya. Pikirakan ha pian hidup nang kaya ini nah, nyaman lah. Ungulani dunia wara, duit batabala dalam kamar, kada wani milanjakan. Itu nah rancak ulun sambat tu ari Jumahat, ari Jumat, kan sunnah Nabi saraba putih. Lihati Habib Umar bin Hafiz tu lah. Beliau bila hari Jumat, mulai dari pakaian beliau, gamis di dalam putih, mislah nang di luar putih, selendang di bahu putih, imamah putih, kupiah putih, cincin Habib Umar putih, sandal Habib Umar putih, bahkan tongkat bisa makai nang warna putih bila hari Jumat. Kenapa beliau kaya itu? Karena memang sunnah Nabi saraba putih hari Jumat. Itu Habib Umar bin Hafiz. Ini duit banyak, bisi baju buruk-buruk, jaka pang pulang nang baju nang normal. Hari Jumat batulisan coblos nomor 3. Kaya apa kisahnya? Bila mamilih kami pasti, wah, jalanan baaspal, batulisan di belakang. Bapak nang kaya ini dibawa ka masigit. Kada bamodal sama sakali. Baju kaos ha pulang. La ilaha illallah. Ya kada tapakai baju partai. Baju rundap tu nang dipuruk. Sakali semprot langsung mati ja. Ayo, rundap man, basmilang tidak, DMA bahari tu ngarannya tuh. Anu Gramoxone, Gramoxone, Herbatop, ngaran-ngaran ubat nih. Hapal aku ngaran ubat bahari bajualan pang. Bajualan ngintu bahari bila hari Ahad ka Muhara Uya bahari bajualan. Bila hari Arba ka Mahi bahari, hari Jumahat ka Ampah. Jualan jadi hapal ngaran obat. Ni rundap ni bila handak capat mati campuri ali. Nya ada alinya, ada takarannya. Ni DMA ni gasan ubat anu, ni ngini ni basmilang. Nang ini ni ubat nangau, ubat macam-macam. Oh, ada ngarannya tuh. Bila nah handak capat mati kumpai Gramoxone, Herbatop itu sakali samprot ja layu tapi hidupnya lakas. Bila rundap tu lambat layu tapi hidupnya lambat jua. Oh, hapal. Ayo, mahir badagang pang. Bahari badagang itu. Tapakalah bangat aku bahari badagang itu. Kada kawa dikucup-kucup. Handak ngucup mati bujang pian. Ada nang lagi umpat bajualan karupuk bahari, nyaman mangutil-ngutil, bila sasambil istirahat karokop, karokop. Umpat bajualan snack-snack makanan ringan tu bahari suah jua. Baya tak bapindah umpat bajualan nang rundap lu ranai ya. Ya santai ni hatakan wara, mahabang kuning. Apanya nah handak dikucup ngintu. Mati bujang wara ai. Nah, pengalaman tuh buhanmu ai, suah bahari aku kaya itu. Bedagang jua bahari. Bedagang bahari. Nih, pengalaman tuh macam-macam. Maajar mulai bahari jua maajar nah, lawan guru nih bahari maajar ulun. Maajar di Murung Karangan bahari, maajar di Sungai Buluh bahari maajar. Alhamdulillah guru ai tatamuan lawan Haji Anang. Haji Anang Rusli nang maulah pondok kita tuh. Jadi sidin maundang ulun minggu tadi. Ada kawa kada diundang ini jar. Alhamdulillah batamuan. Himung aku jar sidin malihat, artinya pondok nang aku ulah tu ada haja jar sidin saikung nang bacungul. Alhamdulillah, bahagia sidin. Masya Allah, luar biasa. Haji Anang Rusli. Kan tatamu ai bahari tahu di ngaran dari Haji Anang, mana Haji Anang. Sakali sudah wahini tatamu di Kapuas, sakalinya badiam Haji Anang. Urang pamulaan mambuka Kapuas masuk beliau tu. Uyuh haja marintis bahari. Nah, antarilah Haji Anang lah nyambat pian nah. Lawan pian malihat di YouTube nih. Tasambat pian, pian rahat makan sakali sadeken ngini. Allah ya Rabb. Jadi jangan pamalar hidup lah, jangan pamalar, jangan rakus. Fa idza jalasta, maka apabila engkau duduk, wa bijanibika insanun, sedangkan di samping engkau insanun, ada orang. Insanun tu kan maknanya manusia. Ya, urang ngarannya. Ta'rifuhu, yang engkau kenal akan dia, au la ta'rifuhu, ataupun yang tidak engkau kenal. Kita ni jar sidin duduk, di higa kita ada orang, baik orang tu nang pinandu kita lawan sidin atau kada, fad'uhu, ajaklah ia, limuakalatika, untuk makan bersama engkau. Bahasa kitanya, batatawaran. Bila makan di tangah urang, batatawaran. Itu, nah, tak kita membuka karupuk. "Oi, nih handakkah karupuk nah? Nah, handakkah?" Itu batatawaran. "Makasih," jar urang. Nah, itu ada apa? Jangan diucapi kaya ini lah, "Aku kada batawaran buhannya lah," jar. Nah, itu dua ni lagi yang urang mintaan tu. Saluk sidin badahulu. "Aku kada batawaran lah," jar. Nah, iya am dah jar urang. Dah liur mancikuk ai. Tawari orang nang di higa-higa tu, nah, itu adab kita. Wa idza baqiyat minka baqiyatun, maka apabila bersisa daripada engkau baqiyatun, sisa makanan. Mun misalnya kita makan, lalu ada sisa makanan tadi, fatasaddaq biha, maka sedekahkanlah ia. Makanan ni labihan, sedekahkan. Kada talah lagi kita makan, sedekahkan. Kada tamakan, sedekahkan. Jangan diparam makanan tu di rumah. Sayangnya jar, loko tamakan, sayangnya loko tamakan. Kenyataannya babasian. Jangan kaya itu. Tabdzir. Perbuatan tabdzir itu orangnya disebut mubadzir. Orang nang mubadzir bersaudara dengan syaitan. Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin. Orang yang melakukan perbuatan tabdzir, membuang-buang, maka itu disamakan dengan dangsanaknya syaitan. Dangsanaknya syaitan. Jadi bila kada tamakan tu, bariakan lakasi. Bariakan. Kasi apa bariakan? Ala ahlil hajah, kepada orang yang memerlukan. Bariakan lawan orang yang memerlukan. Apalagi di kota-kota tu, pian. Di kota-kota nyaman kita berbagi hari malam tu nah. Di mana ada nang jalan dulu tu, nang jalan bawa nasi banyak tu, mulai mana kita malam? Di Kandangan kah? Hah? Nang babagi nasi tangah jalan tu di mana tu? Kan nasi ini dalam mobil banyak. Kami parut sudah kanyang. Kaya apa lagi mamakan ni, arinya ari malam. Sakalinya ada orang bagawian manggawi aspal nih. Manggawi aspal baari malam, nah singgahakan hitu labuh ranai wan wawadahnya. Bisa lagi pian babagi ja kami situ. Unjuk ranai. Jaka kada diunjuk tu babasian tu dalam motor. Han, naudzubillahi min dzalik, habis rigat pian. Baik diunjuk ranai. Ada nang balalapah mana bapahala. Nah, itu nah maunjuk tu. Unjuk lawan orang yang berhak menerimanya, lawan orang yang memerlukan. Wala tastasghir, wala tastasghir syai'an tatasaddaqu bihi. Wala, dan janganlah, tastasghir, engkau menganggap remeh. Syai'an, sedikit, tatasaddaqu bihi, yang engkau sedekahkan dengan dia. Sedekah nang sedikit jangan dianggap remeh. Walau jumlah sedekah tu dikit banget, jangan dianggap remeh. Itu ada hitungannya di hadapan Allah. Jangan dianggap remeh. Ini mentang-mentang apa namanya, cuma saribuannya manimbai. Hah, apa pang 1.000 tu kada ada gunanya. Uh, jangan dianggap remeh. Bisa jadi nang 1.000 ngini nyalamatakan sorang di neraka. 1.000 manimbai, tapi ikhlasnya luar biasa. Baya manimbai 1 juta, tapi dalam hati macam-macam. Mudahan orang pinandu wan aku. Mudahan orang tahu wan aku. Nah, ganal nang 1.000 tadi am jadinya. Bisa jadi nang sedikit itu menyelamatkan kita. Nang banyak belum tentu menyelamatkan. Tapi kalaunya banyak ikhlas, lebih harat lagi. Kan sudah pernah tuh ulun kisahkan. Di YouTube itu ada kisahnya jua. Orang besodakoh pakai roti hangit. Sidin ni bila wadai baik kada mau nyedekahkan. Bila wadai baik hantamnya sorangan. Sakalinya pas hari itu maulah wadai, kanapa kah maka hangit? Hangit liwar mahirang wadai itu hangitnya. Lalu ada pengemis datang ke rumah, tok tok tok. Apa jar, siapa tuh? Minta sedekah, belum makan. Oh ya ya ya, hadang hadang, jar sidin. Nih ada roti hangit, hakun kah ikam makan roti hangit? Inggih, yang penting ulun makan. Dibarinya roti hangit tuh dengan ikhlas. Mati orang nih. Dilihatakan lawan bubuhan nang kasyaf bahwa orang ini pacang disiksa oleh malaikat dalam kubur. Siap dana malaikat tuh mailai jariji nih handak mancambuk lawan nang pamalar tadi. Ini orang pamalar tuh dipukuli dalam kubur. Siap malaikat handak mancambuk, sakalinya baya tak mancambuk ditangkis oleh roti hangit. Bingung malaikat, apa bandanya nang manangkis tadi tuh? Laju ha pulang, set, manangkis kaitu. Basa pulang malaikat nih, takup, anu, set, tangkisnya. Takup, set, tangkisnya. Stop malaikat. Apa ini jar malaikat? Dipinandui, sakalinya ada jawaban, itu roti hangit yang disedekahkan. Ikam kada kawa maadab, ikam kada kawa mahukum orang yang pernah bersedekah dengan ikhlas. Walau roti hangit bisa menyelamatkan daripada amukan malaikat. Apalagi roti baik. Kaitu guru ai ku, nah hangitnya haja jar. Nah hangit haja malaikat kawa jar dikalahakannya. Maksud urang tu mun nah hangit haja kawa, apalagi nang kada hangit. Nah, itu maksudnya. Jangan talalu nang mamaham per kata lah. Langsung apa-apa nang kata-katanya itu lagi nang diamalkan, luput jua. Untung ada napa ngarannya, ada perbandingan, ada kias ngarannya. Mun nang kaitu aja luar biasa, apalagi nang baik, kan kaitu. Kias aulawi kah ngarannya tuh. Ada kan dalam Quran tuh mamadahi nih, wala taqul lahuma uffin. Wala taqul lahuma uff. Janganlah engkau berkata-kata kepada uma abah ikam, cih, ah, muyak. Jangan baucap nang kaitu. Nang dilarang jar dalam Quran kada bulih baucap up wara lah kok. Berarti nampar bulih ai jar. Nah, ini urang kada paham ngarannya. Amun maucapi cih haja kada bulih, apalagi manampar. Kan kaitu. Sama wala taqrabuz zina. Jangan engkau dekati zina, jangan kalian dekati zina. Mamaraki aja kada bulih, apalagi manggawi. Ini dipahamnya, nang disuruh aja jangan maraki lo jar. Manggawi berarti bulih aja. Mun manggawi itu alahan pada parak ai. Ngalih urang ungul ngarannya. Kaya apakah mamaham mudil bener. Ada aja nusia nang kaitu lah pemahaman. Lucu jua. Nah, jangan meremehkan sedekah yang sedikit. Fa inna lil qalili minas sadaqati. Maka karena bahwasanya lil qalili bagi sedikit minas sadaqah daripada sadaqah, maudi'an, ada nilai. Asal maknanya maudi'an tu ada tempat, bahasa kita ada nilai. Sedikit kita bersedekah ada hitungannya. La yastaghni, yang tidak terasa cukup, anhul fuqara, daripadanya oleh orang fakir. Kadang-kadang sedekah nang sedikit ini membuat orang fakir merasa tercukupi kehidupannya. Gara-gara kita basodakoh, akhirnya inya kawa makan. Nang pas inya kawa makan itu, nah, inya bahagia banar. Bisa nang kaya itu tuh. Jadi sedekah yang sedikit ternyata menyelamatkan nyawa seseorang. Bisa. Liwar urang ni laparnya. Pas kita bari nasi saganggam ja, kanyang inya, kuat anu pinggangnya, kawa bacagatnya, hidupnya. Berkat kita, jakanya kita kada maunjuki nang saganggam tadi, bisa jiun urangnya. Bisa mati langsung. Han. Jangan dianggap sepele, ada nilai walaupun halus sedekah itulah. Wa idza tasaddaqta, dan apabila engkau bersedekah, ala faqirin, atas orang fakir, fala tazdari, maka janganlah menghina. Bila basadakah wan urang fakir, jangan mahina. Wala tattabi', dan jangan engkau ikuti, sadaqataka, sadaqah engkau, biadza, dengan manyakiti, man tasaddaqta alaihi, orang yang engkau bersedekah atasnya. Jangan bila kita basadakah manyakiti lawan urang nang dibarii ngintu. Kaya apa contohnya manyakiti? Dengan cara manyambat-nyambat. Nyambat-nyambat tuh nah. Makanya dalam Al-Quran kan disebut, "Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza." Hai orang-orang yang beriman, jangan engkau batalkan pahala sedekahmu dengan manni, menyebut-nyebut, wal adza, dan menyakiti. Disambat-sambat, nah, tah, baju tu jaka kada aku bari, muha kada babaju hari raya. Uma supannya ai urang. Urang tu barii-barii ya baranai ya lagi. Ini kada. Mbah diunjuki diucapi. Nah, aja bajuku nah. Jaka kada aku maunjuki, muha kada bahari raya. Uma urang. Nah, maka di tangah urang nih rahat nyumbali sapi, nyumbali hadangan, nyambat nang kaya itu. Uma sidin habang muha. Haliup urang lagi sidin. Supan urang tu, batal pahala sedekah, nol di hadapan Allah karena disambat-sambat. Hen. Makanya bila sudah bersedekah tu bayangkan kaya kita bahira aja. Oh, bila sudah takaluar, kurelakan dikau pergi. Selesai. Jangan diganang-ganang lagi. Ah, tu aku bari ngintu. Ah, tu aku. Ah, jangan diganang-ganang lagi. Al-Imam Hasanul Basri, kalau kada salah, sidin baucap, "Alamatu qabulil amal nisyanuhu." Alamat atau ciri amalan itu ditarima, inya kada ingat lagi. Imbah nyadakahakan baju, imbah disadakahkan, kada ingat lagi. Ji, jar urang, pinandulah pian baju nih. Nang dibarii tadi marawa maanui badahulu. Kada tahu aku, jar sidin. Nah, ni baju barian pian semalam, ji. Iya kah, alhamdulillah ikam makai. Nah, nang mambari ini kada ingat, tu ciri ditarima amalannya. Kita ni 5 tahun bari urang ja ingat masih. Nih, disambat ha pulang. Wah, bajuku bahari ngintu jar. Uma, bahari itu disambat jua, mauk jua. Ya Allah. Sikit gila. Alang-alang nah. Oh, banyak lagi nah. Munnya sikit nih banyak. Ayo sampaikan ke titik barang nah. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adza. Qaulun ma'ruf, perkataan yang baik, wa maghfiratun, dan mengampuni kebandelan, kebandelan atau kamacalan nang maminta-minta, khairun, lebih baik, min sadaqatin, daripada bersedekah, yatba'uha adza, yang diikuti dengan menyakiti. Kita ni basadakah, tapi menyakiti lawan urang nang kita sadakahi tadi dengan cara manyambat-nyambat, dengan cara menghina inya, itu lebih baik kita baucap nang bagus-bagus saja. Duit kada kaluar, tapi pandiran baik bangat kita ni, ini dihukumi sama sedekah. Ini kan dalam hadis tu banyak anu sedekah. Jadi bagi orang miskin tu banyak alternatif untuk mendapatkan pahala sama dengan sedekah. Orang miskin baca tasbih dapat pahala sedekah. Baca alhamdulillah dapat sedekah, baca tahmid, baca Allahu Akbar dapat sedekah. Sampai-sampai takurihing sedekah. Ini pas saja nang kada baduit gitu. Amun amalan urang nang baduit, duit amalannya. Ini mentang-mentang ada hadisnya sadaqah itu apa, senyum itu bagian daripada sedekah, baya lalu celengan kurihinginya wara. Lalu cilingan masigit. Hei, jar kurihingi. Napa jar urang mangurihingi cilingan? Senyum adalah sedekah. Luput mamaham. Bila cilingan tu lalu duit masukakan ke situ, inya mau dikurihingi ya. Nah, tu kada pintar ngarannya. Dikurihingi nya wara, bapa bakurihingi cilingan. Terus. Wajtahid, dan bersungguh-sungguhlah, an tukhfiya, bahwa engkau menyembunyikan, sadaqataka, sedekah engkau, anin nas, daripada manusia. Bausaha sedekah itu disembunyikan supaya orang lain jangan tahu. Tangan kanan mambarii, tangan kiwa kada tahu. Itu istilah peribahasa. Kaya apa caranya basadakah tu supaya urang lain kada tahu bahwa itu pemberian kita? Kanapa alasannya maka disuruh basadakah sembunyi-sembunyi? Fa inna sadaqatas sirri tutfi'u ghadaballahi ta'ala. Karena bahwasanya sedekah secara sembunyi-sembunyi, tutfi'u, meredam, ghadaballahi ta'ala, murka Allah Ta'ala. Salah satu amalan supaya Allah jangan sarik, basodakoh diam-diam. Diam-diam ja pian. Nah, lalu di anu, wakaf, wakaf, jar urang, tak, turunkan kaca sedikit, guguri 2 juta. Blek, guguri. Uma, terima kasih banyak, banyaknya duitnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Inya tuh nyaring salawatnya. Banyak duitnya nih. Kuciaknya, terima kasih lah. Orang kada tahu. Kada tahu. Kita menimbai, nah itu sembunyi-sembunyi. Ini lakas meredam amarahnya Allah Ta'ala. Tuhan handak sarik kada jadi pian. Dengan adanya orang katuju bersedekah sembunyi-sembunyi. Nah, ini penting nih di banua kita nih, harus ada nang maamalkan sedekah secara sembunyi-sembunyi, ada jua nang maamalkan sedekah terang-terangan. Jangan jua di banua bersembunyi berataan. Nah, padahal urang banua pamalar. Seikung kadada nang basadakahnya. Ya, pai jar urang kampung itu urangnya sugih-sugih, tapi kada suah tadangar basadakah. Napa maamalkan sembunyi-sembunyi berataan? Harus ada nang maambil makom terang-terangan. Nang sapalih basambunyi, sapalih terang-terangan. Nah, kaya itu nah. Nang sembunyi-sembunyi inilah nang meredam amarah Allah lakas banar. Jadi Tuhan handak sarik tu kada jadi pian. Kada jadi. Ini kan kita melihat saudara-saudara kita terkena musibah. Semeru batuk. Batuk Semeru tu. Woho, sampai muntah. Memuntahkan laharnya. Ayo, kasihan Semeru. Di mana-mana terjadi banjir. Nah, terjadi ya macam-macam lah nang kada baik. Itu di antara peredam nang paling cepat, paling kuat, sedekah sembunyi-sembunyi. Lakas meredam amarahnya Allah Ta'ala. Dan di antara, apa namanya, amalan nang artinya supaya Allah Ta'ala kada murka di situ, Allah menyebutkan dalam Al-Quran, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim." Allah tidak akan mengazab di satu tempat, di satu masyarakat, kalau engkau ada di situ, wahai Muhammad. Bila Nabi Muhammad ada di kampung itu, di banua itu, maka banua itu kada pacang diazab oleh Allah. Tapi Nabi Muhammadnya zahirnya kadada. Sebagian ulama memahamkan ini bila di banua tu ada anak cucu Nabi, Habib dan Syarifah, maka banua itu pacang aman. Banua itu pacang aman. Ada nang mentafsirkan demikian. Ada jua nang mamadahi artinya anta fihim, Nabi Muhammad ada di masyarakat itu, maksudnya gawian Nabi Muhammad, amaliyah Nabi Muhammad ada di kampung tersebut. Walaupun Nabi Muhammad jasadnya kadada di muka bumi ini, tapi ruhaniyah Nabi Muhammad selalu dihadirkan di dalam itu tempat, di dalam itu masyarakat. Insya Allah masyarakat ini kada pacang diazab oleh Allah. Masyarakatnya banyak ingat lawan Nabi. Masyarakatnya banyak mengamalkan dengan sunnah Nabi. Banyak perhatian dengan dakwah Nabi. Nah, makanya sudah rancak ulun sampaikan di mana-mana, urusan dakwah mari kita bekerja sama. Jangan membebankan dakwah tu hingga lawan guru. Bisa guru ja nya mau ah, guru tarus ha. Guru ni ilmunya, nang sugih duitnya, nang jagau kajagauannya. Nah, itu. Nang pejabat dengan jabatannya ini mari bekerja sama untuk dakwah, kaya itu. Sabarataan bisaan umpat andil gasan dakwah. Kada mutlak untuk tuan guru. Nah, ya, kada gagampangan tuh. Ada lagi sebuting resepnya supaya Allah kada maadab, wa ma kanallahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah kada pacang maadab kalau di banua itu banyak orang nang minta ampun. Banyak nang maksiat, tapi banyak lagi nang minta ampun. Kira-kira kalkulasinya karena banyak nang baik, nang jahat ni kira-kira kada tapi dipandang lagi. Jakanya kebaikan tu kalah lawan kejahatan, nah mau nih Allah Ta'ala murka, dihancurakan itu banua. Bisa. Nah, makanya pian nang kampung-kampung bisi warung jablay banyak tu hati-hati. 10 meter jablay, 10 meter jablay, 10 meter jablay, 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 jablay. Betuyuk jablay. Subarang manyubarang pulang jablay. Hati-hati nih, di kampung-kampung nang kaya ini hati-hati. Ini kemaksiatan nampak pian. Batangah malamanan lalaki lawan bibini nang kada mahram kumpul jadi satu. Duduk bedempet-dempet, lampunya kurup, remeng-remeng. Ayo, kada gagampangan nih. Nah, ini mengundang maksiat, menjadi maksiat, mengundang bala. Maka nang di kampung tersebut harus rajin maimbangi dengan kebaikan. Adakan pembacaan burdah, adakan pembacaan maulid, adakan istighosah, apa, baistighfar, baca ratib. Ini tujuannya menolak supaya bala ini jangan diturunkan Allah. Kan, kaya itu. Amun ada pulang orang baamalan di kampung, tarima kasih saurang. Ini kada, bila ada orang baamalan di kampung, iya ada ja muyak banar jar. Gara-gara nang muyak ni am saurang aman daripada bala. Orang kaya itu mestinya. Ini nang bila sudah ada orang bamikrofon nyaring, bamik corong nyaring, kaya apa nggerunum haja tak. Dah ja labau-labau. Ngapa labau-labau? Orang labau-labau nang baik, barokah nang labau-labau ini banua aman. Kaya itu. Coba jaka nang labau-labau ni kadada. Bisa jadi toh Allah Ta'ala mahancurakan. Kakanakan bamaulitan diamuki. Orang baca ratib disariki. Kaya apa, kaya apa? Kah syukur pian saurang hudah kada baca, umpat nangarkan barang. Tu gin nangarkan kada jua sambil lalu ja jua. Kan? Ya, itu berkat nang bubuhan sidin tu nah lalu kita aman. Nah, hinggan situ gin dulu lah kajian kita malam hari ini. Alhamdulillah, nah malam ini banyak tamu nah. Ini mulai mana nih muha-muhanya kada pinandu nih. Mulai Samarinda mana pian kah? Ini mulai Samarinda nah hadir. Jauh. Nah, ini Samarinda jua. Samarinda, Samarinda. Pian mulai mana? Oh, inggih, inggih, inggih. Mulai Samarinda. Di dalam tuh mulai Turki nah. Nah, mulai Turki. Naruto, Naruto tuh negara mana kita? Ah, Jepang, nah, mulai Jepang. Jauh lagi mulai Jepang hadir ya, Pak. Masya Allah. Nah, kaya ini pang keadaan kami di sini nah. Kaya ini pang keadaan kami, anu, seadanya. Majelis ini hanyar 2 tahun. Hanyar 2 tahun seadanya. Jadi ini higa-higa aja banyak pohon para. Pohon para aja satuyung. Ya, alhamdulillah nang kaya ini, ini pang deh. Kan orang jauh jua. Ini muha-muha jauh barataan, muha parak dada. Muha jauh barataan, muha parak dada. Dasar muha jauh barataan, muha parak dada. Nah, itu. Kaya itu pang sudah bacaannya. Nya memang kaya itu dah bacaannya dah kawa ai. Nah, hinggan sinilah minta ridho, minta halal. Buhan pian bamalaman mana? Ada keluarga kah? Oh, nggih, nggih, nggih. Kalau ulun handak malamakan, ya rumah kosong malam ini lah. Kami habis ini berangkatan ke Batulicin. Malam isuk undangan Bapak Bupati Tanah Bumbu, Dokter Zairullah Azhar. Insya Allah acara di Batulicin, jadi berangkat malam ini. Kena malam Sabtu acara insya Allah bersama Bupati Tanah Laut di Banyu Ireng. Itu malam Sabtunya. Jadi malam besok, malam Jumat di Batulicin dulu. Berangkat insya Allah malam ini nah, supaya menyingkat perjalanan. Jadi sawat ja mangitik di pantai ya lah. Di Tampulu belalah ke situ. Doakan kami mudahan salamatan barataan, sehat walafiat. Mudah-mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki nang halal, kada lapah mendapatinya. Mudah-mudahan segala urusan dilancarkan Allah, segala hajat dikabulkan Allah, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita barataan ditakdirkan oleh Allah kada meninggal dunia melainkan sudah bertemu dengan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan semua orang yang ikut andil dalam dakwah ini semuanya mendapatkan ridhonya Allah, baik yang hadir di dalam ini majelis maupun yang menyimak lewat online, lewat live streaming. Mudah-mudahan semuanya diridhai dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.